Yes, mi sis. Mi deh yah inna him room, a clean up him room. Him deh pon him bed asleep, but honestly, mi nuh know weh mi do wrong wid da one yah, yuh know. Him nuh really look like him a go come to nothing, yuh know, cause him room dirty, him nuh work, him nuh get no subject, him nuh do well a school. Da one yah look like a lost cause, but a mi one son, so mi nuh know, mi nuh know weh mi fi do wid da one yah. It look like da one yah must di wash belly, cause him nuh come to nothing, mi sis, cause some a it, watch yah, mi still haffi a walk and pick up behind a him. But weh mi fi do? A mi pickney yah, man. Yeah. Yeah, him sister gone, man. Him sister a do well, yuh know. Him sister a do well, man. A just him just nah do nothing. Yuh want, mi haffi a hold mi breath. Yuh waan see mi cover mi face when mi inna him room, di way how him yah dirty. Oh Lord, mi cyaan even think straight. Mek mi come outta him room. Mi soon call yuh back.